Чӑваш халӑхӗ хӑйӗн ятне тӗнче шайне ҫӗклеме пултарнӑ ывӑлӗ-хӗрӗсемпе чӑннипех мухтанма, мӑнаҫланма пултарать. Вӗсен шутӗнче граждан вӑрҫин геройӗ Василий Иванович Чапаев та. Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн Василий Иванович уйрӑмах ҫывӑх. Унӑн ячӗпе урамсем, вӗренӳ учрежденийӗсем хисепленсе тӑраҫҫӗ. Шупашкарта Чапаев ячӗллӗ производство пӗрлешӗвӗ музей та пур. Мухтавлӑ ентешӗмӗр 135 ҫул тултарнӑ тӗле Музейра юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Паян шӑпах вӑл хӑйӗн пӗрремӗш кураканӗсене йышӑнчӗ. Василий Чапаев палӑкӗ мӑнаҫлӑн та капмаррӑн курӑнса паттӑр ятне аса илтерсех тӑрать. Уява пухӑннисем палӑк умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем Василий Чапаев ячӗ ӗмӗрех асра пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Дивизи командирӗ ячӗпе хисепленсе тӑракан музее 1974 ҫулта нимелле ҫӗкленӗ. Унтанпа ҫуртра юсав ӗҫӗсем пулман. Халӗ ун сӑн-сӑпачӗ палӑрмаллах улшӑннӑ. Сӑмахран, ятарлӑ сенсорлӑ панельсем пулӑшнипе музей карттипе паллашма май пур. Унта ку е вӑл зал ӑҫта вырнаҫнине пӗлме пулать. Мы с вами находимся здесь, вот как раз какие разделы, что есть. Вот таким образом, придя, можно сориентироваться, что нам будет интересно. Музейре малтанхи чылай экспоната упраса хӑварнӑ. Вӗсем паянхи пурнӑҫ таппипе килӗшсе тӑраҫҫӗ. Кунта тӗнчери паллӑ музейсенчен пӗрре те кая мар. Ҫӗнӗлетнӗ пулсан та унӑн малтанхи музейӗн сӑнарне сыхласа хӑварас тесе шутларӑмӑр. Мӗншӗн тесен кунта питӗ хитре витраж пур, вӑл республикӑра та пӗрре кӑна пирӗн ӑна ҫак витраж технологисене упраса, сыхласа тунӑ. Витраж вӑл унтан чеканка, ку вӑл пирӗн Василий Ивановичӑн пурнӑҫ вӑрҫӑ ҫулӗ ҫинчен каласа парать. Унтан унӑн бюстне те сыхласа хӑварас терӗмӗр, мӗншӗн тесен вӗсем пӗтӗмпе пирӗн музейӗн сӑнарне тӑваҫҫӗ. Пирӗн Чӑваш Республикинчи Василий Иванович фондӗн Чапаева, ӑна йӗркелесе пыраҫ, тытса пыраҫҫӗ пирӗн ветерансем, Чапаев дивизинче служба тунисем. Ҫав ӗҫсемпе пӗр ӗҫлесе пыратпӑр. Вӑл пулас вӑй, вӑл патшалӑха малашне упракан, сыхлакан ҫынсен ӑрӑвне эпир хатӗрлетпӗр. Ҫавӑн тӳпинче питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать ҫак музей. Музейри кинозала та ҫӗнетнӗ. Уява килнӗ сумлӑ хӑнасем хӑтлӑ та илемлӗ залра Чапаев киношедевр истории документлӑ фильма курса киленчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев музей ҫуртне юсама хутшӑннӑ хастарсене Хисеп хучӗпе тата асӑнмалӑх алла ҫыхмалли сехет парса тав турӗ. Василий Чапаевӑн мӑнукӗн кӗҫӗн мӑнукӗ Евгения Чапаева «Василек» кӗнеке ҫырса пичете кӑларнӑ. Вӑл паянхи уявра пурин валли те пысӑк парне пулчӗ. Дивизи пуҫлӑхне, пӗрремӗш тӗнче тата граждан вӑрҫин паттӑрне Чӑваш Енре ҫеҫ мар, пӗтӗм тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Ҫӗр-ҫӗр сӑвӑ калӑпланӑ ун пирки, пин-пин кулӑш шӑрҫаланӑ, юрӑ-кӗвӗ хайланӑ, кинофильм ӳкернӗ. Василий Чапаев виҫӗ хут Георгий хӗресне тата медальне тивӗҫнӗ, Хӗрлӗ Ялав орденӗн кавалерӗ. Халӑхран Хӗрлӗ атаман тенӗ. Унӑн ячӗ паян та паттӑрлӑх тӗслӗхӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Екатерина Никиткова, Павел Эритков.